Marhamarangi. Dihita na marhamarangi. Jadi asaradero hatta dinalaho isiu anggina mahana isabi-sabi ahana ma anggina te.
tahun naik tio, tuan naik tubingan pasu. Asaban na dihan godang si tio-tio las padumu tuha sahatan. Acara na bakit? Ada namin. Perjolo, tamasa mahamad doon ruhat na dulewata. Ala tugtog di dalam sakay pasok kita. Di dalam sa Larion, ima igugom muna, inapsaat kami tutamani bagas na marakong na marjual sigugom na sa isina. Jalan nung katakas, di araw namin nung diok kami hahangi muna. Ima, di na mga rupi. Dinaw takas marujung modu. Ima na tutanda puro na duli yang napsalfit. Jalan lima tok-tok goro namin. Di haman karuhan namin. Di sudi yang hamu yang anak kondi na dua-dua. Ada tok-tok goro di laruh namin. Cuma saya sangat po na dua-dua di kamu na marhide na tapatuba. Di na maralaman di bawah sedarion. Jadi di salah do sakap do tujuan muna. Ima mangido pasu-pasu marhide yang di muna. Raja ni ale, raja ni guru. Bima raja di udah-udah. Alani ma tok-tok pasaton nami di hamuna anggiat. Ilo dewata akan pinasat tengaru hamuna. Dinau pinasangak muna na dua tadi banyak pikion. Tok-tok dorong nami di hamuna hamuak ka yanak kon nami. Yanak kon ni dua dan hami muna. Ilo nami dua hamuna. Ikondus doro hamuna di dalam pamurato na 2 tahun. Asanggiat dapat nak kapas-pasu nak kana persian tarawuna. Molo mahitag gambar dia ka na mangulong sa jolo do idaw bagarubana. Alayon ay dunga marujung muli na doon ba molo gambar nigana ko di sa puli na ba talaga. Ay molo bagak kamu di pudian ni na doon. Kau sehari dapat makan na uli na denggan sa pasal tuwata di hamuna. Asa dabo di kotong beron nami dia hamuna akan marawarangi suami akan marhula boru kondus doro hamuna na akan sugijang mengipu beratu doru asa dabo sone dokot pama asa pisang main natong satu European asa pasigol jukol kamuna sama tua European tua katikin yang raw diakka nauli naringgan asa dabo akan nauli jadarawat di hamuna hasang ngapon wakati kira-kira ya kaya na komuna di diwata untuk bisuk 7 darion saksonima ya kan nah hurang kesehatan di diwata ma kesehatan wakati kira-kira saksoni dakka ya na konta sebelum mambura ke 7 darion ya kan madua asa tek sahur madua itu wakati kira-kira asa sedang juga jamur di hamuna jadi open wae dina isok kami hangi muna dina mga dasar gasi na dua-dua tadi bahasa tikion dina pinatuba muna di son dina musik sa bangunan sa dalat ka pasangapon na 2 tahun ba open wine asa udaluhan tokorami ba so di ma jahata pandosa kami di hamna sunan Gabi rasa namin. jadi open pada nami Gabi ang Lupa di sok kami ng naramanaki dina lao na dasar gasi na dodonanyon asa panamula gabi marmula horas asa siya jor mula siya jor mula tompa asa bandang mga dihami godang mula laos pada muda mga godang sampai bandang ang nauli Jat perhorasan Lumubing mga di pamparan ni na doon namin asa bandang mga dihami godang jadi
berhijak ke pembayanan yaka na pinasa mo na kami sa mga palit na itong gili kami. Dari dari tutu tuna maloro hamu macari tu akatikingero. Asa da hornai ma sa mga dinumapama. Ya nakong kamu na tudulog da po na matong ya kamu na siyo. Ya tuwa kamu tuturuan da po matong taganalomak. Masa dia tulumak maka pacarya muna tu akatikingero. Asa horas padala-dalan horas patiga-tiga tu akatikingero. Asa da hornai ma sa dong pa masih tua-tua. Asa bintang naramiris matutong na sumurok di dulu berbahtua. Dia muna po para din na dua-dua. Saya cuma dia beli bolu torok dongan muna matok satu na sa Matutu. matutu. Asa hujur mana kako di dulu di tapian. Dia ang mga laka po para na tuntun. Saya tu si mana po na kapar dia. Matutu. Asa sa di dulu sa matubatean. Dumasaan na ikaw dasi na dua-dua. Sama kung muna panggabihan ng parorasan. Matutu. Ibigay mo ang pagpande namin. Asa tinahaban na multiyo, pinamay ito daw. Asa bahan na di amin kodang si Tiyo-Tiyo, las padumudang at kodang hasahatan. Bandang ang namin. Sibuktan wahang di Parsa Utama di dia berumur po dari itu. Jadi molotong orak kata napasahat ton songok gati krans bunga rohami manang dansos di hamna dua terlumowi malek lokat sinal di lokat sirio. Molo apala di soppe upasata mi dansos. Olah dansos nama ada gue buat tahok kami. Oras jala gabi ma di ulota apala sedario mulai temat pasaka. Jadi di hamuna sa luhod na pinoparilekon. Molo siya dikingoluna masyalas dorohan. Alana di hakububyon na tuksotar hatahod do molo aw mamereng. Alana siya tonon taron no lekon tule kwasi na hupasahat na diangan angaton lekon do iwatok punainan. Ikon di Indonesia Nibar, lima di hari kedua di pos Maroha ngasih sabe tugas ni lekon. Kalau sadarion nama berengota, alai holanon, podana dohot dia kalakana pangulahon na yato, siang dia mamakon pasu-pasu dia musaluna, akka pinopari lekon. Nung mapardioloy botok ki, akhirnya ma didapoton lekon ma. Tu tempat nariangan aton ni rohanai. Alai pangedot yo mata di bata. Siang dia ma di lauta sadarion. Siang nama muka satu pasik komponanon. Nung masih desawe padalan na umur 20 tahun. Nung termasuk dabel gay saluna. Ang dia ma tu di saluna hamu kinoparna. Sama nang lokon ni adana dua-dua. Balik tanggo baladu na tinawar-awan. Ari muna do gabe saluna. Alai potorohan ami kod degat do hamu masih paloloan. Tuh mahariara di patukon di hutan. Tuh anak marsanga mau do korwol tua. Dongak muna diarupan di akka tuwatta. Satu lusa matuwatian. Tapasatan nonyo lekon tinganan sariling-linga. Hors mahamun jangguna. Hors dia gabe aku. Matutu. Abang burula mo tutulula po nalutupan di kotilyo na dorang imulula. Ima marhide-hide, titing mararak timpar boru, marbaw pusana na gara marbaw pusya boru. Di soto tulian na uli juga nakakaso, dulap kamuna, ima ada batna tua tuaw, ima ada pangarapoto tuang boru namion. Nang lohor natung rapok mapanggabi rapok parulasa, dia musa lukna goparannya mangboru namion tidulan nyarion. Ilos niro hamunai, goparannya mangboru namion, di bawah punami. Dorong masang narut upama. Balik kang matuk bagabi ko na si daduan. Hari ni ko pa rin ang burunan mo to gabi ay denggato hamu ilahami na si paululuan. Matutu. Asabit ka atong narumilis to kuna si Moro. Maranak na rilis at ko pa rin ang burunan ng tidulong na doon. Barboru at kurot. Tupaw niya magtarada pasu-pasu niya matamat-tuwa ni mata. Matutu. Dahil iso ng boru. Nagpasat kurus mahami. Ima tuwa pa rin ni abang burunan yun.
Ia si masaton nami ang guru sa puro ma uros na si masaton nami. Ima tu parang niya mengguru nami on. Jadi amu ma mengguru anon naman pangatuhon. Na isi ma si dalo na sa puro na buat kami on. Mau di ate maraja nami. Nung atut takas ditangi si parion nami. Uros terbang tiba parang nang guru na non. Manak tiba upuna non. Baba musik na obat tu si. Batang baru musik kami. Dan mudah-mudahan tu lah. Uros nagancang, uros corok rabu, uros panggabian, uros panyari di bilog parridaman na sarkajo. Nung atuk taruni rohanami, bilog parrina tutor satu na marhamaranggi, syok-syok ni nagwaka na koronami. Raja nami, hobar turut adat, habatahon na bilog ka na puta na parjului. Molo matua dulu, yanak kon manang bereniban. Panak ko huma tulang niba, manak tulang nila dua niba, tuya. Alay di bagas tikyor raja nabi, raja bolo nakana tulang na burju. Molo tuppe. Di bogu ni alamanon, walo pihami hamuna. Somon. Dinalaw pa sa hatot piso na kadyang ito ang muna tulang nami. Raja ipangaribuan dong pangkabiyan. Di bogu ni alanong mga takas, alapan nami raja nabi. Mersop jari-jari 10 pasal pusadau si jujung. Moro tu pasal kana ko kami ang tuwa ka bagas nami. Duk sipul ulau tadi bagas sadari raja nami. Naung nako mahamuna tutungan di bagas nami. Di baguni anak arong mahamuna raja nami sopon nami. Sila poti mahami raja nami. Mau lihat madi kamu awang guru nami. Na pinasahat ni pinoparida mangora ka papumonot to hamuna. Moro tupe, so diyan don pertandingan. So tunggu narita beda terlalu mau kita di muna karaja nami. Tagi ako kamu matu katik kina negro. Asa tiur-tiur pencarian yang kapino parida mangon ang kapaw pumaron. Boy do pe matu nami na jumba garsiani. Dok kaudaon mas negro at katik kina negro. Ala ni raja nami. Radima rohani rajai pancano di harorona. Kasompe mang namaro nami. Gabi emang gabi. Lengkor hamami na homaro pahuda-huda nami on. Baita ang kondak sopa-sope.
pinatupaluhatan. Badamang magpapakititiyo, larong mga tuwata-ata. At orang sa hujuhami. Abi, Siajur mula-mula na siajur mula gabi. Bahan magodang mula-mula. Bahan magodang sabi-sabi. Godang mula-mula doh godang soba-soba itu maksudnya. Pasar kami ulas paniara tu hasatanna. Bahan godang arang-arang dairi. arang-arang din. Anak sekalan. Nomor 2.
gaya rohamu. Alana bapak kunau jauh lucu. Yaknya gudang kotor nak kenal macam-macam. Semacam dulu kotor lucu nasab baju pengitap perjono do mamarik ini juga. Jadi itu sih do Allah puri kamu gaya makai anda. Ikut terus kamu saja. Jelas ya itu di bereng jorma. Molo lihat kanam nomor 2 sono di kulina do di bereng. Bohado yang akon na idingga do sude. Saro habis sude ido di bereng. Jadi nang di bereng jorma mamoro do yang akon na nah ada nang ulapatan di mamora anggo kawi masih bodo diri dan kamu gamanda masih berolana. Jadi ima Josi si orang nami siap kami bunga mau dia terima di Tuhata saya di Ramodi Mahamud. Jadi kasih ruang Tuhata di petiura betul serius sahat cuma pataruhi dalam Bapak Unau. Saya terima di Hamud. Amin. Mulai terima di Tuhata. Jadi malah tema gitu lang kami. Ulos paniari nak kini ngau pasar tani. Jaladi rohamu. Anda foto kami, batu tangan nami di baik kamu. Antia mati jalan narion. Mana waktu itu perpuni. Songon ulau sar madua pasayhon ari-ari di lekon. Panggiduan nami. Dipuli niya ni lekon. Ibagas si roha rohamu. Jala itu pa itu ama sudah aka nadi udah muna. Songon hatan lupa naman dong. Ihatan ina tua-tua balik tangguin na balatu natin na watawan ari muna do gabi sa luhut na alay beri manak mahamuligam masih pauloloan jumlah 10 itu tuh jumlah 10 hata pasu-pasu na pinasaannya kahula-hula non apa muna imatongan jam saat sulu sa matukat ya pasal kami ka ulos nami ima namang ulos dan dokter di muna songanian non perbuan pir firma pok kibal percarong firma to dimuna saya luju mah kapangoan batu saat sudah saat ya nung ngau pasata mi sudi orang ihanu udah tapun kor ngau jara gabi putih mah batu malate maraja nami ada raksa disipuri hamuna dokter muna berjodoh pasatai mejodoh sewajar pernah balik gata muna gabi jara Ilala rohan nami kata horong nami itu piandok kasahatanna emena baludui firma pokki bahul-bahul pacalongan firma tondimuna lucu-lucu dia mau kapanawata matu turaja nami ihuntus siamang moro kubarare hamido siteburo ulos nagajak molosyak kami marga simajutak kubarare hami ulos nagabe herpak koron nami di ulau taulo sorma tuong tuluma amang guru gabe tu lah kamu mah nama ngaturhon kasahatan nando gabe tu lah mau date songoni masak kami marga simajutak pinasahat matur rajai raja si hopi di hela nami amat tasirona songoni nang boru nami om mahami akka hula-hula muna pagparan yok puta simajutak nagabe si tolu sadaina naro siat dolok masihol songoni siat tano siat jur songoni dohot na berada di si borong-borongon manangyak kot do kami tua dopan mi tuhatta asa dipudian ni lae naong sorma duo digonggong tot di munama digonggong Jehovah mahamu tubuan anak tubuan boru mapok paramu tuak katingginan yang roh jala sahat matuna sorma tua di pasu-pasu muna di naong takas maralaman lain nami naong sorma duo anggiak madi pasu-pasu tuhat tau laut tasadario silal lamuruk-uruk silal lamuruk toba namet-met na sojadi marungut-ungut nama godang nama tua sudah mamarlas niro alani kuberek kami di otak kamu nado ima songon gatti ni maung inamorai tuppe musik di batu pahamuna padenggal tangamuna di hati haul lau marsop batu debata marsop panang tu sahalan yang karaja nang inat tasori pada kupake hame jo satokin uning-uningan ni batak muna ya temang bro mau liate di hamu amak pete nami namalo amak pangolo ya amak sioluan amak patara guru humudul partarias namalo jong do hame di son hula-hula na poso hula-hula parsiat
marga 5 juta rabdo raja nya kayanak kon mami lumobi nang tulang nami raja si obik martangiak kami tuadopan di debata asabayan mari hami siajur mula toppa baik di hami godang mula pado mematu godang sopa ang giap torok maribur pinok parri lainami helanami borunami nairo naon tuak katikinan nengro do takapau punami bae marihami godang si bane ang giap banero hani tuhat taribata di pasu-pasu mapinok parni laikon tuak katikinan nengro laus bae magodang isi torok pinopar ang giap torok maribur pinok parri amatta sirona tuak katikinan yang rodo tak kapok parana do tak kalai nami baen madoho godangi nasaur madua laos disama kami pasahaton ulos si teburon tu ianak kon nami Arita dogabe akka pinokparta tu akka tikkina negro molotak kasita olo jala masih kau loloan. Somone mamang boru naboy ko pasatami taringot tu si teburon mana ulos nagajang tuanguna salukna. Maulyate ma dia raja nami raja buron akan tulang nadagu. Nung matunglas rohanami terlumubi helamuna do. Dinaftaruli dinapasahaton dinapasahamuna Tuhan. Hata pasugabe, hata pahorasa. Martaba dinauli marhite ulos nagacang ulos paniari. Ulos sitorok rapu agi matutu. Bijak konton dinami terlumubi helamuna. Dahot pahau pumonaon disude ang kapaso-paso na pinasa munay Tuhan raja nami. Raja bulon. Dinaftaruli hami. Yak na pinasa muna Tuhan. Di baga sa tikyon Roma hami. Manobba, manip kamu na udah na. Tu kola tangan marsopa pera janami. Na boy di patupan niya kagaling mo nakapahopumon. Galbit mo masih biyo pura janami. Tagi akon. Dio kelamo do bormo do akapahopumon to akatik na negro. Asa tu katapoy menon na sinas ni rohamun akaw udah na. Tagi akon kelamo do bormon. Tiur na sa patsarian. Tiur bebainon na si palas rohan ni amuna udah nami. Ima si doron nami raja nami. Jangan tuk sama dia pendor di haroran nami kata potong kamuna. Huda nami raja si majuta. Nasma rohani raja. Gabe. Alau pemang.
nung masikok pe hujalo kami sesuai itu pak kateot tadi tonggo raja ima jampar mangihuk magabi mangihuk mahoras to di muna tuak katik kinanengro asa penoin dos corohan nami lapapuhon dohot manutut dokter nami jolo masih ajo ami tulang buatulah boleh ate sunung hujalo kami nauni narenggan lumobi di hoi to dohot di hohela asa tuak katik kinanengro dalihan na tolu takas maito tuak katik kinanengro pakke daina laho biakka hajol maunon mana mardongat tubuh elek marboru sopanang marhula-hula nungau jalo kami sopa-sopa marhite si panganon marhite jabarna namangihuk diobaso asa bakkat hotan bay sios-sior ya duri tu dia pepaparan yo purona doli naung saur maduon mangalaka tu si marapotan akka pacabotan asa pasu-pasuan itu hatta mahamu saluna asa songon nidok nida tua-tua bintang daru meristo pun na somorok didolok di purbatua anaknya kagok para mupe dia riris boruna dia torok dengan namai satu na saur matua sahat masulu sahat ala tinogu tu botian nunga sahat tami mangulahon adat Tuhamu na raja ni anak kon nami di parmoting nilai nami naung sarumatuon saha mapot paramuna jumalo hagabion jala jumalo par horasa jadi karo aku sikokan nai memarite dokter yang guru amat pada nami namalo asatina humai tio pinain matu panuhatan bae mari hami godak si tio laus padomu ma tu godak hasahatan ulas tol ma ulas paniari nalaos basaton nami ima jo buah nami basat kami ulas paniarion raja namang buru gabe raja nami amak pande nami gabe nami nung arade kami hula persiat anak si pai dua asal basat kami ulas paniarion amak pande nami siajur mula-mulanya siajur mula tompak baik bang magu kodang mula-mula pada muda bang ma godak sopa-sopa malah mah kami asaulian cok kami udah namion mendapat ton anak kon nami baik dang ma adang golo guna pasaha ma diriku bilang roha murada nami dohot dia mula salut kerat tulang nami bila pasahaton ulos paniari panggawe itu kami yanakon muna ang dia ma tutik kinanan rodi haroromunor rada nami dapat manani duluan jupang maak kanani jalahan sepasahaton ni amatan nomor 2 dewata ihami salihuna hinorhon ni tanyang muna dohot pasu-pasu muna kutikinan ng ro ditudian ni na tuan namyon dapat maakan nauli dapat maakan nadenggan jalan ng jumpa maaka hagawion dihami sa luhuna lasang liwan ang gihamuna hula-hula nami sa luhuna na upasan na pihami raja nami raja gulon o kundoli mola tukpian non rohami masopa tuhamuna salhuna hula-hula nami molo pe holat tahanay masopa roma dapat kamuna salhuna marlaba puso mahamu raja nami ditigyon raja nami
asa takas tutu tanya kok kamu kami anggiat lang tujurna ak pastarian nami asa anggiat lang tujagarna hamu patupan nami pagkatiki nanay ro songon hata ni situa-tua na nami dak sukat pulu nang sosakot jadi valia dak sukat tani ro sopatur rajai molope uhum nang sipatu paut sadia raja nami Radema Rajai Asarohami Maksudnya mendapat kamu na hula-hula. Dibalkan ni roh hamu nai ipasatamu ringkis suara dihutur dakaraka kadi digi-digi dakorak kata hata isobahamu do hamu hadu udah rot tebik kosmaro hamu na gawe mana diulas itu mapinan mangomo akak 337 lan nyario di hamu na kapino parilekon nungga tekas webinereng di hareta muna di pengadupi muna pada kula-kula muna itu kesadario kosmaro ha siang dia mah di pengaruh Tuhan dia tuh 2 tahun dengan dirutnya ada batak pasai honari-hari 45 tu lekon of sejarah romuna asarin gamma ya pisamu karunya ada tuh kasih naro amuna mah nama delaton anggona di delaton dayon nung masai be saluhna jadi pos dorong saya utangnya kok kami yang amuna ang dia mati tu di bawah satu roha amuna tu akad kinaro soalnya hata di najwa tu madono nami bintang naruh kerisin na opuna sokoro anak pe rilis do pormuna akad torok tu akad kinaro balik tang koi na bala tu nanti na boto buat di amuna akan namari boto di gamma hamu di akadus ni rohamu pulau kami hamu di gamma si pauloloan sah majulu sah matubatian kuasata mi hatam horas mahu horas jaga gawian udah bang kuasata kason bui hita taripar dia banok kason jadi semenima dihamu kerajaan yang borong isenibar Gabi itulah. gokod din na si mau jojo sialusan nung arohami di gokod jojo muna hami hula-hula muna marga turnip terlumumi ba di hami salugna komparan ni okunami raja na managay si Raja Barna suang-suang ni dot hula-hula nami si Tijak jadi mulai tema suang-suang ni matihita salugna asa mardus niroi ita mardus nitahi asa sadaro hata dinalaw pasaton hata nauli hata pasupasuan tuya nakota bah dosor hata dinalaho manggararadat dohon macaloadat diari berbudi di amang boru nami nong jumuloon marhitime amang boru kami hula-hula muna marga turnip
lumawi madihami pokparan ni okunami sa Raja Parna. Luhut na nadohod duhami marhabok ni Roha di parborhat ni amang boro namion. Nasangyat matututang yang nami matua mata nomor tua di bata. Asa dilehot Tuhan muna sa ni Roha. Lumawi dilehot Tuhan muna akahibason pardagingon ng partedeni marhite Tuhan ta Jesus Kristus itong pahita. Asa pasurahan namin tanyang nami maitutuhat ta. Bisa hapon salung na pasu-pasuga di pausuli Tuhan muna ang kapinopar ni amang buru namion. Gabi na Asa dyan. marhite mang buru dohoron nami masongon hati na matua nung kajangin na tiang ni sopo kajang amat tiang di rumah. Nung kajang umur na mang buru nami na berjulo. Kajang madiha mo pinopar na diak ka na uposo. Matutu marhite mamang buru sikap nami ro apa na diong pason. Diak ka si bobon nami marhite eme na merludu. Eme nabir molotong pian ako pasat tani. Gabi na Asa hatani na maturo na madokon pirmen na bokki bahon-bahon na percalongan. Pirman to dimuna sa lubna. Diak ka pinopper ni amang buru namion. Luju-luju ma diak ka patsamautan. Matutu ano piang buru tapi hanu musya ta pasugari pasurasi doton ala rodo inong nami do pung nami syakuta. Kupatiano pasat tami jo Tuhan muna dinalaw pasaton hatanaw ni kanagado to yan akonta. Ulon ni Sarmatua ima di parmoting ni amang boro namion. Son hami au siya samo siya ni bono pasuki. Molo mayuton tutur. Pamek kudo. Yon atoras ni Sarmatua di aparion. Mulai ati matutu diari na dinggano tutu rolo kami udah muna udah na poso marito kailan nami apariyo. Nadodo kami tutu marhabot ni Roha yang madi parlon yang mangguro namion. Panginoon namin tomat tadi bata sudi amo paparan na gajang umur ni mangguro namion gajang mahamu pinopar na ujungan niya. Matutu. Lima suman sotik kata siya nau suman mamadway pinasat mat. Jadi tunggu ni madihita. Saya silong paggarang dua silong pangkulima. Tung amo pinapasahaton hata na uli. Sulima akka ibebera namin dapat tanuli. Di dalam tangyang namin, ako ni parbuay pir. Kuwon hami do, ima ulos si Torong Rabuhi. Dalam tangyang namin tutuhatta, ima ibarhite parmoting nilay namin yon. Kuwon kami do, dua siyang hami tulang muna, hamu non tudia bahasatan na. So ni mahata siyang hami tulang, gogi hamu nga uli na hindi hamang boro namin turni. Dinalaw pa sa aton namin. Buti mamang buru. Gabi na dyan namin. Jadi mauliate ma. Ano namang buru hamungan non diak ka nalaho patuduhon tuak ka dinalaw pa sa aton namin ate. Olo. Jadi mauliate ma dihita, mauliate ma dituhatta. Marhite mang buru mangidotik kami Tuhan muna. Aladong dohu berek kami dison di patu pahamu songon mong namora. Marhite akasi panas noro hamuna. Asa marhite mang buru mangido mangilip mahami asa hupaki hami sa tokin natin mang buru. Gabi na dyan namin. Mauliate ma amang pademusin nami dinalaho Roma hami magdapoton iya nakon nami dinalaho pasahaton hata nauli pasugade pasukorasi asa marhitay asa marmula din na nadenggan maurmula do nauli badamang majo godang mula-mula las padumudamang matu godang soda. Nasanggia tutu asa kejam berita kami berita horas. Dinalaho calon ni galuk yak kaya nakon nami binopper ni abang boro namion. Asa marhite emang boro asa lihat pengkabian perhorasani. Pasaton nami itu ya nakon nami. Badamang magodang lihat na hobbar tusi.
hamuna hula-hula namin at tulang namin, tulang luluwot namin, hula-hula namin. Mula sa marada namin, inasorifada di aroro muna yung tikyon. Dinaong radero hamuna, pasahaton ulos, paniyari panggawin. Sigatang rapu, ang giyak matitipkinan ng ro, marhite tanyang muna, dipudian ni na tuwan namyon. Asang dia sahat galon namin, gajang barita gabi, gajang barita horas, gajang barita hasangapon, soksawani akan namarang pasu-pasu nasa Tuhan ni marhite tanyang muna, titipkinan ng ro. Asang dia matutu, ilaran ulas ito rabu, asang dia marhite tanyang muna, jalon namin may lumobi helamu dot puro muna. Sitorap pinaprama ng pagkatiki na ng ro. Lasawaniwan ang dihamu na salu na hula-hula namin. Rada namin, lapik tangan namin sa mapulong, di pangiduan namin. Mula tu pero hamen ng masopa tu raja isa luhut na, no masang apihani. Molo pera da namin, horak tangan namin masopa, berlapik puso ma kerajai, meradupuk kami, yan akon muna. Rada namin nagabulon o kundoli. Otik sa sadian nun, nabuhay pasatan namin, patupahan namin, palas rohamuna, songon pertitut na tonggi. Marlabog puso ma, hamu tulang, dot hamu na tulang. Sudi. Tutu diak ka tangiang nihita sa luhuna, diak ka na porsiya tutu hatta. Maulihat ma dihamu amang boru, asa anggia matutu darida nauli na dinggan. Diak ka pabay na muna, maradupok kami sa luhuna razali hula-hula muna. Atong dihamu ito, doot lay secara khusus, ito Sirio, doot lay Sirio. Lay ito, on mahami sa luhuna ka itom, na tuwa-tuwang peribam mo saluk nama mga ridit kami di son di ulaon ni na 22 tahun asanggia matutu ito do lay saluk na mahamudiak ka pinopar ni abang buron anggia matutu ditabay Tuhan di hamu pasu-pasu pacar ro
asa adong salukna balos ni akka nabinayam muna maradopon akka na makahulungi hamu. Tersina tusima raja ni Mang Buru binaraw hamu marsobba madapotok kami raja di hula-hula muna asa hatani nama tua do nama dokon dihuturi na dakka akadik-dik ebing-ebing rohamu raja ni anak nami sianibar marsobba Tuhan raja di hula-hula muna huhut mar dongak ebing asa marhitay Mang Buru dohonan kami masukon hatani na dua-dua asa dagok doy na namar harto dolok doy yanggo namar robian oras mahabi raja di hula-hula muna nama jalo marlibak ganda madihamu ya nakon nami namang alehon matutu asa hupatudu hami matutu rajani Amang Buru asa sah di solumina sah tu botian di tiga ras nunga sahat hamu hita saluhna manggaradat tarikot di partuang minda tua-tua horas mahita jala gabian boti mami rajani Amang Buru jadi orang sosi puli raja itu tertanami kesatani majo Omba soib level ulang ni anak nami di Sion asa ujung hami tur nami asanya atan ina batuan nama depon tinahulin na mual tio binan matu panuhatan badamang magodang si tio nas paduda mamang ma tu godang hasatan. matutu Thank you.